وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Assalamu alaykum qarindoshlar. Biz bugun hadis ko'rsatmalar darsimizning 89 darsini o'qiymiz. Darsimizning mavzusi oliy saroy egalari degan haqda bo'ladi. Biz bu haqda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ikki hadisini ko'rib o'tamiz. A'udhu billahi minash-shaytonir rojim. Bismillahir-rohmanir-rohim. An Abi Said al-Khudri radhiyallohu anhu anin-nabiy sallallohu alayhi vasallam qala: "Inna ahlal jannati yatara'awna ahlal ghurafi min fawqihim كما يتراءون الكوكب الدرية الغابرة في الأفق من المشرق أو المغرب لتفاضل ما بينهم. قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم. قال بلى والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. أبي سيد الخدر رضي الله عنه رواية قلنودiki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Cennet ahli o'zining üstüdün oliy saroy egillarini o'ttirida zo'r farq bo'lganligi uchun jannat normal jannat ahllari bilan oliy saroy egillari o'ttirisida alohida zo'r farqlar bo'lganligi uchun osmonning mashriq yoki mag'rib taraflarida mingayotgan nurliq yulduzlarni ko'rgandek shundoq nurliq holatda ko'rdi. Sahoba ikromlar dediki: ey Allohning payg'ambari, ana shu martaba, shu yuqori martaba payg'ambarlarning martabasi ekan. Buningga ularning boshqasi yetamikan deganda payg'ambar alayhissalom albatta jinim qo'lda bo'lgan zot bilan qasamki, u o'rin payg'ambarlarning o'rni. Lekin uningga Allohga iymon etgan barcha payg'ambarlarni tasdiqlagan kishilar uningga yetadi degan. Endi Alloh haq subhanahu va taolo jannatni bir necha daraja qilgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni shu jannat darajalarining martabalarining eng olisiga, eng sharafligiga xos qilgan. Cennette oliy saroy egallari, oliy daraja egallari bo'lishi bilan birga jannatda tuvan daraja egallarimi ham bo'ladi. Bu hadisda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tuvan daraja ahllarining oliy daraja ahllariga, oliy saroy ahllariga qarab ularni xuddi o'ttirisida ularning zo'r farq bo'lganligi uchun osmonning taraflarida shu osmonning taraflarida tong nuri tarqalgandan keyin mingayotgan nurliq hilolatlarni ko'rgandek nur chechayotgan go'zal holatda ko'radiganligini xabar bergan. Endi mana bu martabalar, ya'ni mushu nurliq ko'rinadigan, nur chachgan quyoshdek ko'rinadigan shu martabalar bo'lsa, bu payg'ambar salovatullohi va salamu alayhimlarga xos emas. Balki bu martabalarga Alloh subhanahu va taologa haqiqiy ravishda iymon keltirgan, payg'ambar alayhissalom xabar bergandek barcha payg'ambarlarni tasdiqlagan odamlarmi bu martabaga yetadi deb payg'ambar alayhissalom dediki, mushu bu martabalarninki payg'ambarlardan boshqa odamlarning yetadiganligini payg'ambar alayhissalom alohida bizga bu hadisda deb berdi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom jannat ahlining o darajalari hisobi bo'yicha jannat ahlining martabalari fazilatda farq bo'ladiganligini, oliy daraja ahlilarini tuvan daraja ahlilari o'rtada zo'r farq bo'lganligi uchun yulduzlarni ko'rgandek ko'radiganligini deb shu oliy martabalarning payg'ambarlar martabasi ekanligini, bu martabaga shuning bilan birga Allohni haqiqiy ishongan payg'ambarlarning hammasiga ishongan kishilarning yetadiganligini dedi. Deb payg'ambar alayhissalom shuni dediki, bu o'rin payg'ambarlarning o'rni. Lekin bu o'ringa payg'ambarlardan boshqa kishilarmi Allohning fazli ihsoni bilan bu o'ringa yetadi. Ular bo'lsa martabada eng katta bo'lgan, Allohga haqiqiy shaklda ishongan, barcha payg'ambarlarni haqiqiy ravishda tasdiqlagan kishilar. Endi hamma payg'ambarlarni tasdiqlash, jamiil mursallarni, barcha payg'ambarlarni tasdiqlash faqat ummati Muhammadiyada amillashadi. Boshqa ummatlarda hamma payg'ambarni tasdiqlagan avval umumlashmaydi. Shunga hamma payg'ambarlarni tasdiqlovchilar faqatla Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummati, boshqa ummatlarning mu'minlari bu hamma payg'ambarni tasdiqlash doirasiga kirmagan bo'lg'achqa, ya'ni bu payg'ambarlar yetgan bu martabaga ummati Muhammadiyadanmi haqiqiy iymon keltirgan barcha payg'ambarlarning haqiqiy mu'minlarning yetadiganligini, bu martabalarga erishadiganligini, bu oliy saroy egalaridan bo'ladiganligini bu hadis bizga deb beryapti. Endi yana bir hadis Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhudan bayon qilingan hadis. An Abdulloh ibn Amr anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qol: "Inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha va batinuha min zahiriha." فقال أبو موسى الأشعري: لمن هي يا رسول الله؟ قال: لمن ألان الكلام وأطعم الطعام وبات قائما والناس نيام. Abdullah ibn Amr'dan rivayet qilindiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq dedi: Cennette onun teşi içiden ko'riladigan, içi teşten ko'rilgan bir oliy saraylar bor. Deganda Ebu Musa al-Ash'ari: ey Allohning payg'ambari, u oliy saroy ichidan tesh ko'rlab turadigan, teshidan ichi ko'rlab turadigan bu oliy saroy kim uchun, kimlar kiradi buningga deganda, qandoq ishlarni qilgan odam kiradi buningga deganda payg'ambar alayhissalom dediki, so'zni yumshoq qilgan, hojatmanlarga taom bergan, kishilar uxlagan chog'da qiyom qilib namoz o'qigan odamlarning o'rni bu dedi. Yana bir hadisda mushu mushaqda yana bir hadis borki, ya'ni mushu hadisning ikkinchi bir rivoyat shaklida payg'ambar alayhissalom deganki, zahiri tosh teshik ichidan ichi teshikdan ko'rinib turadigan yotoqlar oliy saroy bor jannatda deganda Abu Musa Ash'ari u kimning deganda, u saroylarga erishadigan odamlar tuvanli sifatlarga ega. Ular so'zni liman atabal kalam, kalam so'zni yaxshi qilgan, yaxshi gap qiladigan, taom ehtiyojlarga taom bergan, kishilar uxlab qolgan chog'da namoz o'qigan deb buni da 5 rivoyatga alanal kalam so'zni yumshoq qilgan deganning o'rniga ma rivoyati atabal kalam so'zni yaxshi gaplarni qilgan deb bu rivoyat almashgan. Ya'ni Termiziyning bir rivoyatida yana jannatda bir oliy saroylar bo'lib, uning teshi ichidan ichi teshdan ko'riladi deganda sahobalar tarafidan ya Rasululloh u kimni o'rni, qanday odamlar kirdi deganda, u liman alanal kalam so'zni yumshoq qilgan va adama siyam ruzini davomlashtirgan, ruzini ruzidor, ya'ni alohida ruziga ahamiyat beradigan va sallal billayl va nasni kishilar uxlab qolganda kechada namoz o'qigan kishilar uchun degan. Demak, bir rivoyatda ruzini davomlashtirib tutgan desa, yana bir rivoyatda so'zni yaxshi qilgan deb shuni almashtirilgan. Demak, jannat musulmonlarni, har bir musulmonning Rabbi azza va jalladan talab qilgan talablarning eng yuqorisi jannat bo'ladi. Jannatga kirish bo'lsa, eng yuqori muvaffaqiyat qozonish bo'ladi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom ko'p hollarda sahoba ikromlarni jannatga qiziqlantiribdi. Sahoba ikromlarga jannatni sifatlab beribdi. Jannatning ba'zi ne'matlarini sahoba ikromlar shu jannat bilan zafar quchishga tirishchanlik ko'rsatish uchun jannatning ba'zi ne'matlarini ularga alohida izohlab ko'rsatib beribdi. Bu hadisda payg'ambar alayhi bu hadisdami Muşu cennetning bir qism ne'matlarning sifati va cennetda muvaffaqiyat qozonishga sabab bo'lgan ba'zi amallarning ahvollari bu hadisda o'tirib qo'yilgan bo'lib, Payg'ambar alayhissalom deydiki, cennetda teshi ichidan ichi teshdan ko'riladigan bir yotoqlar bor degan chog'da sahoba ikromlar, ya'ni Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu qatorli sahobalar bu o'ringa kim erishadi ya Rasululloh deganda, yana bu teshidan ichi ichidan tesh ko'rib turadigan bu yotoq, bu oliy saroylarning sahiblari kim, qandoq dunyoda qandoq amallarni qilgan odamlar kiradi, ya'ni dunyoda qaysi amallarni qilgan odam oxiratda bu o'rinlar bilan zafar quchadi ya Rasululloh deganda, Payg'ambar alayhissalom yana dunyoda so'zni eng yaxshi qilgan, yaxshi so'zlarni qilgan, qabih yomon so'zlarni tark etgan, yana güzel axloqli bo'lgan kishilar, hojatman faqir miskinlarga tomoq bergan, yana sadiqlarni, infoqlarni ko'p qiladigan, kishilar uxlab qolganda qiyom qiladigan, ya'ni kecha namozlariga ahamiyat beradigan, tahajjud namozlariga ahamiyat beradigan mushundaq kishilarga bu o'rin shundoq odamlar erishadigan o'rin deb Payg'ambar alayhissalom alohida bu oliy saroy egalariga, oliy saroylarga erishadigan odamlarning sifatlarini bu hadisda bizga bayon qilib bergan. Alloh subhanahu va taolo sura Zumarning 20-oyatida mundoq deydi: Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qal lakinillezine ittaqu rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghuraf mubayyinatun tecri min tahtiha'l anhar. Rabbiga taqvolik qilgan kishilar uchun, taqvodorlar uchun ostidan o'stanglar eqib turadigan, ashunda qatma-qat bino qilingan egiz egiz qavatlik oliy saroylar bor dedi. Ya'ni Rabbiga itoat qilish bilan, Rabbiga Alloh subhanahu va taologa ibodatlarni xolis qilish bilan taqvodor bo'lgan odamlarga qavat qavat ostidan o'stanglar eqib turadigan ana qavatlik oliy saroylarning borlig'ini buni Alloh subhanahu va taolo bu oyat karimda o'tirib qo'ygan. Endi hadisdan shuni xulosalaymizki, ya'ni buni hadisda ibodatga alohida ahamiyat berishimizning lozimligini, ibodatni ko'plab qilish oliy jannatda oliy darajalarga erishishning sababi ekanligini ko'ra olamiz. Shundoqla so'zni yaxshi qilgan, chiroyli qilgan, go'zal axloqli bo'lgan, ojiz miskinlarga taom bergan, sadaqa qilgan, infoq qilgan, kishilar uxlagan joy kechaliklarda nafli navofil namozlarga alohida ahamiyat bir kechalarda qiyom qilgan, kunduzlari siyom qilib ro'za tutgan odamlar uchun ichidan teshi teshidan ichi kulab turadigan yotoqlarning bor ekanligini bu darsimizdan ko'ra olamiz. Alloh subhanahu va taolo bizni mana shundoq oliy saroylarning sahiblari bo'lishga nasib qilsin. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.